Rwy'n ffwrdd gyfeillion, dyma'r map glir, mor glir, nath ydy enw adeiladu. A di yma, achos dwi'n gweld y llwybr hwnnw, ac os dwi'n gweld at yr adeilad hwnnw, felly hwn ydy bloc y siambar, iep, felly, bloc y siambar roedd y pobl wedi gweithio mewn siambar drws nesa wrth y llys. Ond yma, os dwi'n gweld y bus fel hyn, drws roedd yma ydy bryd neuad y llys. Nawr roedd y tywysogion wedi gweithio neu wedi byrniadu ar y bobl. Ac roedd hwnnw'n posib bod yn ystod y canol oesoedd roedd y telyn y chrwdd a y prif offerna Cymraeg yn y canol oesoedd efo prif statws wedi chwarae mewn llys hynol. Ac of course, mae yna lot o bobl yn dweud, mae yna lot o ffynhonnell yn dweud bod telyn y chrwdd ydy offeryn sydd yn gallu chwarae mewn eneuad. A jyst dychmygwch yn ôl syrthio mewn amser yn ôl canol oesoedd, oedd y telyn y chrwdd, telyn y Cymraeg, wedi cael ei ffordd yn llys am y llys mawr. Nachdi, os dwi'n gweld y map yma, dyma ble roedd y ffermwyr, neu telyn y chrwdd, wedi cael ei ffordd yn hyn. Ac ydyn ni, a dyma'r ddinas, a fel anffodus oedd ar y adeilad reiddiol wedi cael ei chwalu, wedi sgwylio. A dyma ble dwi'n gweld o lot o cerrig i gyd ar y glaw. Ond, os dwi'n gweld hynna, Fe ar y magau, jyst roedd mewn hyn, mi ar y magau. Os dwi'n gweld y waw, reit, fath o radio ydy y waw, reit mewn hyn. Ond dydy waw, dim ond cael ei adeiladu ar ymwyn am dyffryn, ond yn hytrach ar ymwyn am mynegu clywed a statws. A dyna ni, ac am Llys Rhosyr.